Deremonê di giyoyî bora pitir eve çend salek e alem pitir berê xwe de tê. Ji bo çî? Çimku çima wedê di kîmyawî li gel nînin alem yanî heke gelek foydeyî jê nebînîtin çi xirabiyê jê nabînîtin. Ji ber hindê alem berê xwe de tê nûke û di vê fetrê de wextê we ye yanî wextê gil û giyo ye mov xirketa serêk bo zivistanê de hewce bîtê bo deremona wekî belgê di hêrûyê ne, êpa kulîlko hêrûyê ye, speng e, belgê di gihîşkê ne, giyobend e, bêwîjan e. Ev tiştê wisa eve hemî têne rakirin û hişikkirin bo zivistanê heke yek hewce bîtê bo dermanî de bo çareseriyê bête karîn. Pitir yanî em taxtiya dikeyn yanî alem têtin gelek tên ema berî çendekê jî xweş xor jî firhot bûna def min bû dermanê qolonê û me'dê hot bûnê min ê doyê em şên taxtiya keyn elhemdîllah yanî çê bêhtê em nazivrîne ve îşallah. Dê pa salê di berê de mûf neşiya bû biçite va çiyoyê di me hindek giyo hebûn îllo ji çiyo ji te îno bûna ji ber bê wîjanê û giyo bendê bû. Bes nûke ev sala elhemdîla yo aram e û dê hema hinde wextê giyo bendê hişto piçekê mayî bes yê bê wîjanê wexte bînin bû dermanî.